banennete kurakwa ekdaram gasat kakatsanem shetan manadado kala sagba samnina sodo kamisro polum banennete kurakwa ekdaram gasat kakatsanem shetan manadado kala sagso danina sodo Sodo, nirante sodo, nira sodo. እንዴት ናችሁ? እንኳን ጌታረዳ እንኳን ለዛሬ ቀን በሰላም አደረሳችሁ። እንግዲህ ደስታ ልናበስር ነው የመጣነው። እናም የተላክነው ደግሞ ከሱ ፍቅረኛ ከሆነችው ነው የተላክነው፣ ከመሲል የተላክነው። እንዲህ ስትል መልእክቷን ገልጻለች። በመጀመሪያ ስለ ሁሉም ነገር እግዚአብሔር ይመስገን። የኔ ውድ እንኳን በሰላምና ለሀገር በሰላም አበቃ። እንኳን ከምትወዳቸው ቤተሰቦች ጋር በሰላም ተቀላቀል። ሁሉ እግዚአብሔር ይመስገን። ስለ ዛሬው ቀን እግዚአብሔር ይመስገን። የኔ ውድ በጣም እወድሃለሁ። ስለአንተ እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። አንተን ይሰጠኝ እግዚአብሔር ሁሌም ቢሆን አመሰግናለሁ። በጣም እወድሃለሁ። እግዚአብሔር ካንተ ጋር ይሁን። ያሰብካቸው ነገሮች ሁሉ ይሳኩልህ። እግዚአብሔር በሰላም ያገናኘን። እወድሃለሁ። አሜን። ለውድ ቤተሰቦች መልእክት አለኝ ብላለች። እናንተንም እንኳን ደስ አላችሁ። እንኳን ከናፈቃችሁት ልጃችሁ ጋር በሰላም ተገናኛችሁ። እንኳን ደስ አላችሁ። እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። በሰላም ያገናኘን ጌታ ረጅም እድሜ ከጤና ጋር ይስጣችሁ ብላለች። ማስታወሻ እንዲሆን ብላ ሎምበንነት ኩራከዋ የክደራም ጋሳት ከቀጠንም ሸጣን ማነደዶ ከለሰግባ ሰምኒና ሶዶ ከሚስሩ ሎምበንነት ኩራከዋ የክደራም ጋሳት ከቀጠንም ሸጣን ማነደዶ ከለሰግሶ ደኒና ሶዶ ስሙን ከፍታለስ ሁለት መስገን እሷንም ያቆያት ጌታ የተመሰገነ ይሁን። እስከ መልካም ጋብቻቸው ድረስ በሰላም እንዲቆዩ ይመኛል። ከሊረመት ውዋ ገለጠም ሁን በይም ኦበይ ኩበይ ሁንዲም ከሊረም ኳኒ ዋይን ገለተፎን አሜን ሁን በይም አኒ አማዘሪ ሁንዲም ሊረማ ኮኩሊረመት ሁንዲናም ይሆን አሜን ዋኤ ሃኖ እደሙ አሜን ኢየሱስ ይትጋጎምም እጦ አሜን ዋ ወንሾ አሜን መጨረሻ ፈይም ከጉላ ይጥበጣቆን አሜን manangi ho nane wa angi ha ko bat wa ingurdun amen wa yom mameduha an yom mameadrasha hundan Jesus Christos itu zure giri oton amen mat ballam isege jorinchon wa hafa madon wa alasan tammo no misin Jesus Christos ne idime mitu wa witta o wa ebe Jesus Christos hundame garo wa masi amen Nira sodo, nirante sodo, nira sodo, nirante sodo. Kenani na yo, nira sodo, nirante sodo. Kendisani na yo, nira sodo, nirante sodo. Kojani na yo, nira sodo, nirante sodo. Kotami na yo, nira sodo, nirante sodo. Antarani na yo, nira sodo, nirante sodo. Samashami na yo, nira sodo, nirante sodo. Why be you kane? Nira sodo, nirante sodo. Machen sumane, nira sodo, nirante sodo. Why be you kane? Nira sodo, nirante sodo. Machen sumane, nira sodo, nirante sodo. Ochanchundi moen kulutu Yesusi, yeluwe amani lampuni menesi. Wara udlani hen yogech bomanise, wesha masabollocho nisokisi. Anabida hoge mech karara, mogmo iter shetan chulanne mokara. Onom beise mallamnes kaulu bicha, mallahe no beini darut bilida cha.
Nina solo, Nina te solo, Nina solo, Nina Wangeli Turako, Nina solo, Nina te solo, Nina solo, Nina te solo, Kopane, Nina solo, Nina te solo, Nina solo, Nina mananina, Nina solo, Nina te solo, Nina solo, Nina shetan manredo, Nina solo, Nina te solo, Nina solo, Nina te solo. Anwai kilmona tandom mulkichecha Amfala genom la tablo lutecha Ira nam tipa mo kereto achati Ebeb ke yashela moturkiti Daka hagadani daka Daka hagadani daka Yesidai ekana Kamshidai kawyana Yesidai ekana kaushidai kawyana aina raupai nena lamana azati waigiona eta sona sibagiona azati waigiona chohane sigiona azati waigiona bairai kundiskiona azati waigiona asakiena giona zari diagana ara to saidesi ira to saidesi bocho pitegana azati waigiona eta sona sibagiona azati waigiona ainere nagiona azati waigiona madan nagiona azati waigiona eta sona sibagiona zari diagana ara to saidesi eta son to saidesi bocho pitegana ታላችሁ ደስ ብሎናል እንኳን ደስ አለ እንግዲህ ጌታ ሲረዳ ነው በሰላም ወጥቶ መግባትና እንኳን ጌታ ረዳ እዚህ ቤት ዛሬ በደስታ ነው የመጣነው ዳግመኛ በሌሎች ደስታዎች እንድንመጣ በሰላም ይጠብቃችሁ ረጅም እድሜ ከጤና ጋር ለእናንተ የሚሆን እሷን በስደት ያላችሁ እንግዲህ በአንድ ጎጆ ለመጣመር ያብቃችሁ እንላለን ስለምትመርጡን እንዲሁም ስለምታበረታቱን እጅጉን ያመሰገንን ሁሌም እንደምንላችሁ እኛ ጄሪ ኢቨንት ኦርጋናይዘር ከሆሳና